Bonswar. Legliz Apostolik Faith Mission de l'Île Maurice ena leplezir seswar pou akeyir zot. Donk, mo ti a kontan ke dimoman ki zot pe rantre, dimoman ki zot pe konekte, fer mwa kone si leson ek zimaz korek, silvouple. Donk, li tre inportan, se enn size tre, tre inportan seswar. Donk, si kikenn pe konekte, fer mwa kone. Vwala. Merci. Merci, merci, merci vous tous. Merci ceux qui sont là, ki pe konekte. Fer mwa kone, silvouple, si leson, zot pe gagn leson ou pa. Merci. Merci Seigneur. Merci Jésus. Merci Saint-Esprit. Merci. Mo espere ki zot pe tann mwa, si kikenn pe rantre e pe konekte la, fer mwa kone. Bonsoir. Bonsoir tout le monde, Legliz Apostolik Faith Mission de l'Île Maurice. Fer nou kone si zimaz ek son korek, silvouple. E le size, zot finn trouve le size ki nou pou trete seswar, se telefonn portab versus Zezi. Le telefonn portab versus Zezi. Donk, mersi, mersi pou zot prezans, mersi pou zot fidelite. Donk, mo atann zot ankor kelke minit. Lerla nou priye ansam, nou ava plas set sesion de ce soir entre les mains du Seigneur. Mersi. Mersi, mo espere ki petet si kikenn online, hein? Ok, mersi. Mersi, le son est correct, le son est correct e bann zimaz korek. Donk, mersi pou zot prezans, zot tou ki la. Ankor enn fwa, Legliz Apostolik Faith Mission de l'Île Maurice, nou akeyir zot seswar. E kouma zot pe kone, zot pe konekte. Fer nou kone de kel pei osi ki zot pe get nou live de l'Île Maurice. Donk, seswar, il est 20 heures à l'Île Maurice, afin ki osi ki nou kapav priye pou ou, pou lafami. Bonswar Sam, bonswar Felan, bonswar le pti. Bonswar zot tou, nou swet zot tou labienveni, Legliz Apostolik Faith Mission. Nou swet zot tou labienveni. Gloire à Dieu. Anou plas sa moman la entre les mains du Seigneur, nou priye. Zwenn nou ansam, nou priye pou set reynion. Papa, dans le nom de Jésus, Seigneur, nous rendons toi grâce. Nous remercions toi, nous bénissons toi, nous bénissons ton saint nom, Seigneur. Merci pour ta grâce. Merci, Seigneur, pour tout ce qui to pe akonpli, Seigneur. Merci, Seigneur Jésus. Merci, merci, Saint-Esprit. Merci, Saint-Esprit. Seigneur, nou plas cette réunion, Seigneur, entre tes mains, Seigneur, Papa. Ki to prepar nou leker, Seigneur, to bann zanfan zot leker pou resevwar to parol, Seigneur Jésus. Nou dir twa mersi, mersi pou tou, e ki to kondwir nou an panse, an aksion, ke Saint-Esprit to pran lakontrol. Seigneur Jésus, nou plas cette réunion entre tes mains, car tu es Alpha et Oméga, tout commence par toi, li termine par toi. Seigneur mon Dieu, merci, merci pour ta grâce, Seigneur. Ce soir, c'est pas un homme qui peut parler, Seigneur, mais que mon esprit et ton esprit, li konekte, li vinn enn, Seigneur mon Dieu, ki to kapav, Seigneur mon Dieu. Utilise-moi, Seigneur, puissamment, afin que ton nom soit loué, soit glorifié. Dans le nom de Jésus, nou tou dir Amen. Alor, frer e ser, le size ki zot finn trouve sur le poster, ki nou finn advertise depi enn semenn de cela, se le titre, se Telefonn portab versus Jésus. Alor, toutswit, avan ki nou koumanse, nou nou baz nou lor laparol de Die, ki Labib dir, ki Labib dir, e dan laparol de Die, ki Labib dir, e nou pou gete apartir de la, nou pou gete ki laparol de Die dir e ki nou, nou pe fer. Nou ouver nou Labib dan Zan sapit 15, verse 5 a, Zan sapit 15, verse 5 a 14. Zan sapit 5, verse 5 a 14. E osi nou pou get osi sapit 14, touzour Levanzil de Zan, sapit 14, verse 14. Labib dir, laparol de Die dir dan Zan sapit 15, verse 5 a 14, li dir, "Mwa, mo pie rezin, e zot, zot bann brans. Dimoun ki res ar mwa, e mwa ar zot, zot pou raport enn kantite fri, parski san mwa zot pa kapav fer nanye. Si kikenn pa res ar mwa, pou zet li deor, parey kouma fer ek bann brans ki pa raporte. Lerla li pou sek, dimoun ramas sa bann brans la, zet zot dan dife e zot brile. Si zot res ar mwa, e mo parol res ar zot, tou seki zot demande, zot pou gagne. Mo Papa glorifie ler zot raport boukou, ler zot raport boukou fri e ler zot vinn mo bann disip. Kouma mo Papa kontan mwa, mwa osi mo kontan zot. Res dan mo lamour. Si zot gard mo bann komannman, zot pou res dan mo lamour, parey kouma mwa, mo gard mo komannman mo Papa, e mo res dan so lamour. Mo finn dir zot tousala pouki mo lazwa res dan zot e ki zot lazwa konple dan enn gran lazwa. Ala mo komannman, kontan zot prosin parey kouma mwa, mo kontan zot. Pena pli gran lamour ki exis ler kikenn donn so lavi pou so bann kamarad. Zot mo bann kamarad si zot fer tou seki mo komann zot. E apre nou trouv dan Zan sapit 14, verse 13 a 14, laparol de Die dir, tou seki zot demande, tou seki zot demande lor mo nom, mo pou fer li, pouki zot trouv laglwar mo Papa dan seki mo fer. Seki zot demann, seki zot demande lor mo nom, mo pou fer li. Amen. Donk, nou get ankor enn kout, ki komannman ankor Zezi dir dan Matie sapit 28, verse 18 a 20. Matie sapit 28, verse 18 a 20. Laparol de Die dir, verse 18, li dir, Zezi vinn pre ar zot e dir zot, finn donn mwa tou pouvwar dan lesiel e lor later. Al dan tou bann pep ki ena e fer zot vinn mo bann disip. Batiz zot lor nom mo Papa, lor nom so Garson e lor nom Lespri Sin. Montre zot met an pratik tou seki mo finn komann zot. Pa bliye, mo avek zot toulezour ziska lafin dimonn. E osi dan Zan sapit 10, verse 18. Zan sapit 10, verse 18. Laparol de Die dir, personn, personn pa pran mo lavi. Mo donn mo lavi par momem. Mo ena pouvwar donn li parey kouma mo ena pouvwar repran li. Mo finn resevwar sa pouvwar la ar mo Papa. Amen. Frer e ser, sa size telefonn portab versus Zezi Kris. E mo finn gagn sa mesaz la, ena kelke semenn, kan mo ti finn resevwar enn email ek bann mesaz e osi bann apel telefonik interesan konsernan sertenn kiksoz dan lekel bann kretien finn et inplike. Le mesaz de se swar finn et inspire par plizier sa bann mesaz la. Se pou sela ki mo finn donn so tit, le titre de ce soir, Telefonn portab versus Zezi. E li baze lor enn bann mail ki mwa mo finn resevwar personelman. Dan sa email la, lakestion prinsipal ti ete, Ki pou arive si nou tret nou Labib parey kouma nou tret nou telefonn portab? Si ou le, mo kapav tourn sa kestion la dan enn lot fason, inpe plis. Ki pou arive si nou tret Zezi parey kouma nou tret nou telefonn portab? Mo krwar enn kestion li tre interesan, non? Alor, pou se dantre zot ki ena telefonn portab, mo espere ki zot tou ena, mo espere ki sa mesaz la pou ena lemem efe sir ou ki sa email la finn fer lor mwa. Ou kone, frer e ser, zot nonbre isi seswar ki ena plis ki enn telefonn portab. Mwa, mo ena enn portab avek de SIM card. Petet ki ou ena de telefonn portab, enn pou ou konpagni kot ou travay, finn pou ou travay, e enn pou ou, ki ou enn portab ki pou ou izaz personel. Donk, sertin parmi zot, kan zot vwayaze, sirtou, zot gard toulede telefonn portab avek zot mem. Ena de telefonn portab, krwar mwa, li pa pratik sa. Li pa fasil. Donk, kan ou pe koz avek enn personn lor enn portab, parfwa deziem portab la osi sone. Alor, olie ki ou ignor le deziem telefonn, ou santi ou oblize pou zet enn koudey, kisannla pe apel ou, kisannla ki pe call ou. Ki pou arive, frer, ser? Ki pou arive si nou pou ena de fwa plis Zezi ki oper dan nou lavi? Imazine nou ena de portab. Imazine nou mintnan kan nou ena doubleman, de fwa, nou ena koumsi de Zezi, doub fwa Zezi dan nou lavi, kouma nou lavi pou et opere? Zezi dir nou dan so parol, dan Zan sapit 15, verse 5, mo fek lir, Zan sapit 15, verse 5, li dir, "Mwa, mo pie rezin, e zot, zot bann brans. Dimoun ki res ar mwa, e mwa ar zot, zot pou raport enn kantite fri, parski san mwa zot pa kapav fer nanye." Amen. Donk, kan mo vizializ sa verse la, kan mo reflesi profondeman lor sa verse la, mo imazine koumsi enn bwison de vign, par exanp, ki mo ex-paster, kan mo ti pe travay Durban, li ti finn plante lelong nou baraz fencing. Bann vign la, bann pie rezin la, ti finn anserkle otour sa fencing la, enn manier si sere, koumsi li kole, ki ou pa kapav tir li fasilman, ou bizin koup li. Alor, si mo ti ena enn doub doz de Zezi dan mo lavi, imazine enn kout, ki telman mo anvlope ar li, mo pa pou et inflianse, frer e ser, par bann kiksoz de se mond la, mem bann tantasion, li pou bien difisil. Eski ou imazine ou lapwisans e lakonfians dan lekel nou pou kapav marse antan ke kretien, kan nou ena enn doub doz de Zezi Kris dan nou lavi? E sa doub doz de Zezi Kris la, parey kouma nou ena de portab, e sa doub doz la, li fonksione, li opere dan nou lavi. Ou kone kalite pwisans sa ti pou ete, kouma Lespri de Die ti pou manifeste atraver nou. Ou kapav imazine enn kout, frer e ser, nou lavi, si nou les laplenitid di Kris ki li a nou dispozision mintnan, opere dan nou lavi. Boukou parmi nou ena de telefonn portab ki nou amenn fierman avek nou partou. Sertin dantre nou, frer e ser, ena mem enn bip, zis oka ki nou elwagn nou di telefonn portab la. Si nou elwagn nou di portab la, li pou koumans bip, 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 li pou koumans fer tapaz. Li remind nou ki nou inpe lwin ar li. Tou sela nou fer pou ki nou res an kontak avek kelkin. Frer, ser, res an kontak avek Zezi Kri. Azordi, demin e pou touzour, frer, ser. Konbien parmi nou, frer, ser, nou ki asiste le kilt di dimans, konbien parmi nou, nou gard nou telefonn portab ar noumem? Oubien ena zot kit li dan loto, dan zot loto, vwatir. Konbien parmi zot intansionelman les zot telefonn portab lakaz, parski zot kone zot pe al lekilt, zot pa bizin telefonn, zot bizin Zezi? Konbien parmi zot, seswar, si zot finn bliye zot telefonn portab lakaz, e ki zot pre, zot pou fer enn demi-tour apre ki finn ariv kot zot, zis pou rekiper sa telefonn portab la? Ki kantite sa telefonn la li inportan dan ou lavi? Ki kantite sa telefonn la pe pran ou letan, ou lenerzi? Frer, ser, konbien parmi zot, seswar, vreman santi zot ki kiksoz mank zot kan zot pena zot telefonn portab akote de zot? Soyons honnêtes seswar. San ki mo pe kritik, mo pe zis partaz enn size ki Lesegner met dan mo leker. Mo pe partaz sa avek tou lamour, avek tou lamour, mo frer ek ser, ar zot. Pou nou kapav ena enn refleksion lor portab. Ki kantite li pe pran nou letan, nou lenerzi? Kouma ou santi ou kan ou portab pa dan ou etwi oubien li pa dan ou sak a min? Kouma ou santi ou? Zot pe trouv inpe lintere san zot portab seswar? Nou bizin ena nou telefonn portab avek nou, biensir, nou bizin ena. Pa dir ou non. Mo pa la pou kritik personn. Non, non, li pa la. Nou bizin nou telefonn portab. Me si nou kit li lakaz, nou pou bizin fer de kilomet e de kilomet pou al chers li. Oka ou, oka ou, kikenn call nou, kikenn telefonn nou. Kouma nou lavi ti pou resanble si nou resanti lamem soz parey pou Zezi, frer, ser? Pa bliye ki Zezi ti dir dan Zan sapit 15, verse 5, dan la dernier parti di verse ki mo'nn fek lir, li dir, "San mwa, zot pa pou kapav fer nanye." San Zezi Kri, nou pa pou kapav fer nanye. Amen, frer? Amen, ser? San Zezi Kri, nou pa pou kapav fer nanye. Donk, si nou finn bien konpran seswar, parey kouma nou fer avek nou bann telefonn portab, ki san Zezi, nou pa pou kapav fer nanye. Nou pa pou kapav kominike, nou pa pou kapav koze. Mo panse, frer e ser, ki nou pou kapav fer enn diferans dan nou lavi e dan sa lemond la, kan nou ena Zezi ar nou. E Zezi, li dir klerman ki san li, nou pa pou kapav fer nanye. Amen. Donk, boukou parmi nou, frer e ser, napa kapav fonksione si nou finn oubliye nou telefonn portab. Koumsi, an dot mo, ou pa kapav viv. Li parey kouma enn computer, si pena sa operating system Windows la, oubien Mac, Apple, ou pa pou kapav viv. Zezi Kri, laparol de Die, li koumadir enn operating system ki travay atraver nou, dan nou, a linteryer de nou. Se pou sela, laparol de Die dir ke nous sommes le temple de Dieu. Nous sommes le temple de l'Esprit Saint. Donk, nou bizin ena le program de Jésus-Christ. Nou bizin, e se kwa le program de Jésus-Christ? Se Labib, se laparol de Die. E dan Zan sapit 1, verse 1, li dir, ki ete laparol? Au début, il y avait la parole, e laparol vinn ser, laser. Donk, li tre inportan ki Bondie prezerv nou. sirtou kan nou an vwayaz, e ki nou finn oubliye amenn nou charger ek batri ki finn plat. Nou reveye lematin, nou panike, vit, vit, vit. Nou reveye lematin, boukou dimoun, nou kit nou lakaz, vit, vit. Oubliye amenn Zezi avek nou. Eski nou pou fer demitour pou rant lakaz, pou sers Zezi Kris, frer, ser? Parey kouma ou fer demitour pou sers ou telefonn? Nou santi nou, koumadir, tou ni kan nou pena Zezi avek nou. Nou santi nou feb de linteryer. Me kan nou kit nou lakaz lematin, nou pans souvan nou telefonn portab. E si nou ena nou telefonn portab, nou pou chek nou bann mesaz. Wi, non? Premie kiksoz, nou pou get nou WhatsApp. La, ena nouvo tele, ena Telegram, nou pou chek nou bann mesaz, bann text ki pe rantre. Kisannla inn text mwa? Alor ki parfwa, nou pa mem pans a Zezi Kris. Sertin parmi nou kapav napa pans Zezi pandan plizier zour. Me nou telefonn, nou gard li touzour ar nou, nou gard li, nou trezor. Nou telefonn sa, nou telefonn finn vinn mari inportan, pli inportan ki Zezi. Nou bien bizin Zezi avek nou plis ki nou telefonn portab, frer, ser. Nou bien, dezespereman, nou bien, bien, bien bizin Zezi plis ki ninport ki kiksoz. Mo poz enn lot kestion ankor, zis pou fer nou reflesi. Konbien call ou fer par zour lor ou telefonn portab? Konbien call ou fer? Imazinn enn kout mintnan. Imazinn enn kout mintnan. Sa kantite call ki ou finn fer lor ou telefonn portab la, kouma li ti pou ete si ou fer le mem, le kantite call o nom de Zezi? Sa kantite apel telefonik ki ou finn telefone la, imazinn enn kout, si ou ti apel Zezi Kris, sa kantite la. Eski zot kone ki Zezi finn dir dan so parol, dan Zan sapit 14, verse 13 a 14? Mo lir li pou ou. Li dir, "Tou seki zot demande lor mo nom, an mo nom, mo pou fer li pouki zot trouv laglwar mo Papa dan seki mo fer. Seki zot demande lor mo nom, mo pou fer li." Amen. Sel fason pou demande, se invok so nom. Setadir, call Zezi, apel a Zezi. Apel a Zezi. Nou call bann dimoun plizier fwa par zour pou demann zot kelke soz, wi, non? Frer e ser, esey apel Zezi. Esey call Zezi. Ou gete oumem, apre ou ava donn temwagnaz. Ou kapav imazinn enn kout, frer e ser, ou an plin konversasion fas a fas avek kelkin, e ou dir li answit, "Atann, atann, donn mwa 1 minit," pandan ki ou pou koz ar Zezi pandan 1 segonn. Ou kapav fer sa? Sa personn la pou panse ki ou fou, ou latet, ou pe perdi ou latet, frer e ser. Wi, non? Mo asiste, ou kone, mo asiste boukou bann reynion dafer, bann biznes. Kone, dan sa bann reynion la, tou telefonn portab switch off. Oubien zot met li lor vibrasion, vibrasion, afin ki pa deranz personn dan lareynion. A sak poz, a sak fwa ki ena enn break, bann dimoun galoupe, imediatman galoupe, pran zot telefonn portab pou pas enn call oubien get enn kout, kisannla finn apel zot, kisannla finn text zot. Se koumsi, frer e ser, zot enn personn adik. Adik di telefonn portab. C'est une addiction. Li koumadir enn ladrog. Zot pe fat yenn. Zot bizin kas zot yenn, koumadir, zis pou gagn sa telefonn la, bizin get enn kout ki pe arive. Lerla zot gagn, koumadir, ni sa. Parey kouma bann droge, pena bel diferans. Mo pe fer ou zot zis reflesi se swar. Imazine si ou le larepons dan sa meeting la, si ou le larepons ki ou pe rode dan sa moman la, dan sa moman de break la, kifer ou pa apel Zezi? Kifer ou pa call Zezi? Ou sinpleman al dan enn kwin, ou bes ou latet, ou koumans priye, ou koz ar li. Apel li sinpleman pou koz ar li. Ou gete si pa Lesintespri pa montre ou sime kot pena sime. Ou gete kan Zezi li dir ou dan Zan sapit 14, 6, « Je suis le chemin, la vérité et la vie. » Ou gete si Zezi, so parol, li pa met li an pratik. De plis, nou tou, a enn moman done, nou finn koz lor nou telefonn portab kan nou pe kondwir. Mwa osi, mo'nn fer li. Ou finn deza koz ar Zezi pandan ki ou pe kondwir, ou? Avan ki mo kontigne, frer e ser, mo bien bizin abord avek zot lor sa size de mesazri, hein, text, SMS, texto. Kone, mo osi mo kondwir lor lotorout, e mo trouv bann dimoun ki pe kondwir, me anmemtan zot pe trap bann text. Zot pe tap bann text. Mo finn mem resevwar bann SMS pandan ki mo pe travay e mo finn trouv mwa preske dan lobligasion pou ranvway le mesaz de ke posib. Ki ti pou pase si nou ti pou degaze lir Zezi? Lir, mo pe redir, lir Zezi so mesaz text. O moman mem kot nou pe resevwar bann mesaz lor nou telefonn. Oka ou pe poz ou lakestion se swar, sa bann SMS la, li dan to Labib sa, frer e ser. Bann SMS ki to resevwar kan ou pe koz Zezi, kifer to pa lir Zezi, to lir Zezi so mesaz, se Labib. Mie ankor, imazinn enn kou dan to lavi, dan nou lavi, si nou reponn a bann mesaz text de Zezi sak fwa ki nou lir li, e nou fer li, nou met li an pratik, nou fer li avek irzans, parey kouma nou pe fer li avek nou bann telefonn portab, to kone kouma nou lavi ti pou sanze, ti pou transforme? Frer e ser, mo le dir zot se swar ki donn Zezi antan ki enn kado, ofer Zezi kom enn kado. Zezi finn dir dan Matie sapit 28, verse 19 a 20. Matie sapit 28, verse 19 a 20, li dir, "Al dan tou bann pep ki ena, e fer zot vinn mo bann disip. Batiz zot lor nom mo Papa, lor nom so Garson, e lor nom Lespri Sin. Montre zot met an pratik tou seki mo finn komann zot. Pa bliye, mo avek zot toulezour ziska lafin dimond." Kan nou exekit sa komannman la, frer e ser, nou ofer a Zezi a enn lemond mor. Enn lemond ki pe mor. Me kan nou, nou exekit sa komannman la, nou pe ofer Zezi. Nou pe ofer lavi a enn lemond ki pe mor. Enn lemond de teneb, enn lemond de nwarte. E kan nou pe ofer Zezi, nou pe ofer lalimier dan sa lemond la, kom enn kado, frer, ser. Mo kone ki boukou parmi zot finn ofer enn kado telefonn portab a zot bann zanfan. Mwa osi, mo ti pou fer li, mo ti pou fer lamem soz osi, mwa osi. Konsider enn kout. Kouma nou lavi ti pou ete si nou donn Zezi a nou bann zanfan e o mond an kado? Mo pa pe koz isi seswar ki ou fors kikenn pou aksepte Zezi Kris. Non, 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 non. Kar sela bizin et zot desizion personel. Me kanmem, montre zot Zezi Kris toulezour dan lafason ki nou pe viv e nou konportman e nou latitid devan zot. Si mo finn donn Zezi Kris a enn personn an kado, se le sel kado ki mo pe kontigne done, done e pe kontigne done toulezour. Ki ariv sa kado telefonn portab la? Ekout mwa bien, sak 1 ou 2 an, bann dimoun oule upgrade li oubien aste enn dernie model fek sorti. Get enn kout la, lane pre la, hein, lane pre, get sa kantite reklam, piblisite ki pou ena pou vann portab. Frer, ser, mo le dir ou seswar, itiliz Zezi Kris dan tou ou bann irzans, dan tou ou bann emergency. Avan mem ki ou apel lanbilans, avan mem ki ou apel dokter, regard, apel le pli gran medsin de medsin, konsilte li avan. Boukou, boukou parmi nou amenn nou telefonn portab avek nou pou bann sitiasion irzans, frer, ser. Kifer sa? Parski nou le et rasire ki nou kapav apel kelkenn an ka dirzans. E si nou apel Zezi an ka dirzans, ki pou arive? Kifer nou pa fer li? Kifer nou pran telefonn la pou apel bann dimoun an ka dirzans, me kifer nou pa pran telefonn pou apel Zezi? Wi, mersi, S22, frer e ser, Paster Alain, mersi. S22 lor larout la, mersi. An kelke semenn de sela, ti ena enn emision lor televizion, mo pa kone si zot finn get li, lor bann voler de vwatir. Bann polisie ti finn met bann kamera kase dan bann loto la, avek enn device, avek enn dispozitif ki ti finn met dan loto la. Enn fwa ki li demare, apre kelke minit, li pou arete otomatikman. Enn fwa ke tou finn fini regle, bann polisie la finn les bann loto la lor enn parking, laport ouver e lakle kontak dan lavwatir. Ebien, dan sa lavil la, zot finn instal bann vwatir trike partou. De zoli madam zenn pe pase e finn remark sa vwatir la. Lakle ti dan kontak, e ki tou bann laport ti deverouye, ti ouver. Zot finn asiz dan loto, rant dan loto, asize. Apre, zot finn demar loto. Ebien, zot pa finn mem al tre lwin avan ki zot remarke deryer zot, far lapolis deryer zot. Kamera dan lavwatir la finn anrezistre tou zot mouvman ant sa de fam la ki ti finn kokin loto la. Fam ki ti pe kondwir lavwatir, li finn koumans a kriye, "Seigneur Jésus, Seigneur Jésus, aide-moi, aide-moi, Seigneur Jésus." Imazine mintnan, si sa madam la ti kriye avan ki li mont dan loto, vedir avan ki li gagn sa tantasion pou mont dan loto la, li pa ti pou ariv sa. Li tro tar. Ou al kriye Zezi tro tar. Ou ti bizin kriye Zezi avan mem, ou ti bizin konsilte Zezi, call Zezi, dimann li so konsey. E pa bliye, frer e ser, se pou sela ke Zezi finn bizin retourne ver so Papa, afin ki li donn nou le Sintespri. Le Sintespri, ki so rol? Le Sintespri, se li ansegn ou, li asiste ou, li gid ou, li diriz ou. Be, si dan sa ka la, Sa de madam la ti pou telefonn Zezi, Zezi par le Saint-Esprit ti pou ansegn zot, ti pou gid zot, ti pou diriz zot. Vwala le problem ki pe arive. Imazinn ou mintnan sa fam la pe kriye. Sela parski li finn vinn fer, bann lapolis inn aret li pou enn vwatir kokin. Be, dan le ka, li ti bien kapav apel Zezi, kouma mo fek dir, avan mem li tante. Kone nou transport nou telefonn portab avek sertitid an ka dirzans. Nou kapav osi apel kelkin pou led, biensir. La sel soz, sel kiksoz ki nou bizin sousie nou, si le telefonn li fonksione ou li pa fonksione dan bann zonn riral, dan bann zonn kot pena bann koneksion. Enn defwa ou pa gagn koneksion. Mersi Segner ki dan Moris, sa ki mo'nn konpran, dan Moris ki partou ena rezo. Me par kont, mo ti al Quatre Bornes la semenn la, Roche Brune la, mo ti dan lakaz, mo pa'nn gagn rezo. Mo'nn bizin sot deor pou mo gagn rezo. La, inn gagn pa tro boukou, inn gagn semenn pase, de, trwa zour la. Alor, par kont, Zezi, ou kapav apel li a ninport kan. Zame Zezi so telefonn pou busy, pou okipe, non. E apre, ou pa bizin wifi. Mersi, mo frer Joe. Nou pa bizin wifi, koneksion internet pou call Zezi. Zezi pou reponn nou toulezour, 24 er sur 24. Nou pa bizin gard kat, sink SIM card, nou. Zezi, enn sel SIM card, li dir, « Je suis le chemin », Jean 14:6, « Je suis le chemin, la vérité, la vie. » Ek li, nou pou gagn touzour ena signal koneksion. Zame li pou met ou on hold, an atant. E le pli inportan, zame, zame li pou rezet ou. Nou ena osi, kan nou koz telefonn portab, nou ena osi bann koneksion prepeye, prepaid connection. Kan telefonn portab ti sorti pou lapremier fwa, li ti enn gro zafer, mo rapel dan lepok kapav 75 ou avan mem, 75, 76, koumsa, ape, enn gro telefonn. E pa ti ena boukou plan, kouma dir, boukou bann kredi, bann plan pou permet bann dimoun pou koz osi lontan ki zot kapav. Ti dan bann kelke minit, e si ou depas sa, bon, ok, ou kas, fini, li koupe, ou pa gagn koneksion. Me mintnan avek evolision, ok, zot pe donn mem gratwit apre minwi. Mem mo dir ou dan Sid Afrik, mo pa konn tro boukou Moris la pou le moman, hein, me dan Sid Afrik, ou gagn bann package ilimite. La, Moris, mo kone ena bann ilimite. E pandan, mersi, bon, savon. E ou trouve ki ena boukou bann fasilite, bann pre, ou al dan ou portab la, ou kapav charge deswit atraver ou labank, hein, ou charge, vedir ou fini gagn tan ou ena pou koze. Me imazinn ou, imazinn ou mintnan, si mwa mo dir ou seswar, Labib ki dir nou? Labib dir nou ki nou bann det, nou bann malediksion, nou bann povrete, tou inn fini pran lor lakrwa kan li ti mor. Sela vedir ki nou kominikasion avek Zezi, li fini prepey tou, li fini prepaid, fini pey tou. Ou pena nanye pou fer de sousi, ou pena nanye pou peye, ou zis nek apel li, li koz ar ou, li la, li prezan. Zezi dir dan Zan sapit 10, verse 18, li dir, kom referans, li dir koumsa ki personne ne me l'a enlevé, mais je le dépose de ma propre initiative. J'ai le pouvoir de le déposer et j'ai le pouvoir de le reprendre, ce commandement que j'ai reçu de mon Père. Zezi finn donn volonterman so lavi pou nou, afin ki nou et sove, frer, ser. So sakrifis finn pey lor lakrwa, finn pey an avans pou nou semin ver lesiel. Nou pena pou travay, nou pena pou fer okenn bel, bel travay pou sela. Tou seki nou ena pou fer, se resevwar so don de lavi dan nou leker. Ki ou krwar dan Zezi Kris ki lavi. Ki ou krwar dan li, ki li finn mor pou ou antan ki enn peser. E kan apre 3 zour, li finn resisite. E apre 40 zour, devan bann temwin, li finn mont dan lesiel. E azordi, li pe asiz a ladrwat de notre Père, li pe intersed pou ou, pou mwa, pou nou tou. Enn fwa ki nou finn konekte, ou pena okenn fre a peye. Ou pou res konekte touletan, eternelman. Pena nanye, pena okenn kiksoz kapav dekonekte ou de Zezi Kris. Amen. Alelouya. Nou konklir mintnan. Kan mo pran mo telefonn portab mintnan, mo pans a mo relasion avek Zezi Kris. Ena boukou, ena lezot kiksoz dan mo lavi ki mo pe aprann a ekilibre an fonksion de son inportans. Mo premie priorite, se fer mo lavi afin ke bann dimoun kapav fasilman idantifie mwa kom kelkin ki kontan Lesegner Zezi Kris. Se pa akoz mo bann vetman oubien mo bann bouton, bann lot. Non, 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 li pa sa. Ni mo pe flat mwa, non. Mo oule, dan lefe, atraver mo aksion, atraver mo parol, dan mo lavi ki mo viv, se ki Zezi, li vivan dan mwa. E mwa kapav, mo pa pou trouv li, mo pa la pou glorifie momem. Se lezot dimoun kapav trouv mwa atraver mo konversasion, mo bann zami, dan sa lamour ki ena la, li an aksion. E kouma nou kapav dir ki nou kontan kelkin, alor ki nou bann aksion, li touzour pa reflet seki nou pe dir? E seswar, mo le dir zot, frer, ser, ki nou bann aksion, li bizin parl, li bizin koz boukou pli for ki nou labous koze. E mo espere ki mo'nn ariv a sa pwin la kot mo pa bizin koz ditou, kan rien de plis ki kapav dir sur la baz de nou lavi, de bann prev ki nou kapav porte. Afin ki nou kapav osi, frer e ser, nou kapav et enn limier dan sa lemond de teneb la. Afin ki nou kapav ankouraz enn personn ki dan bann moman difikilte, bann moman de dezespere. Nou ankouraz li, kouma nou dir an angle, nou uplift li. Kan li pe al mor par enn parol, o nom de Zezi, nou donn li lavi. Lavi de Zezi par nou parol. Pa bliye ki nou som des ambassadeurs du royaume de Dieu, ou ek mwa, nou ena enn rol tre, tre inportan a fer. Sak fwa ki ou pas enn apel lor ou telefonn, frer, ser, portab, demann enn kout si ou le koz ar Zezi sa zour la. Ki Bondie beni zot, Bondie gard zot, e les mo priye pou zot seswar. Papa, dan le nom de Zezi, mo priye pou tou mo bann frer e ser ki finn ekout to parol, Segner. Nou priye, Segner mon Dieu, ke twa to vinn le nimero 1 de ler ker, Segner, Papa. Ki to vinn le nimero 1 dan zot hit parad, Segner mon Dieu, de ker. Ki to beni sakenn de, Segner, Papa, ki finn ekout sa parol la. Mo plas sak, Sintespri, mo plas sak personn ant to me. Ki to kontigne donn zot inspirasion. revelasion e stratezi, Segner. Mo dir twa mersi, Segner, dan le nom de Jésus. Amen. Amen. Segner beni zot. Mo retrouv zot semenn prosenn, lindi an angle, apre merkredi parey an kreol. Pa bliye, frer e ser, ed nou, ed nou, ed nou pou nou liv, hein, li kout 350 roupi, li an vant dan tou bann libreri, e osi zot kapav inbox mwa, e si zot alexteryer, zot kapav osi aste li par PayPal. Me inbox mwa pou konn le pri de shipping, tousala. Mersi, mersi Dylan, mersi frer Joe, mersi frer Daya pou bann komanter, mersi zot tou, Segner beni zot. Amen.